Meskas xaus ces cov Hmoob Yaj Nkaj Pov txawm tij ib tug los Meskas los ces lawv mus hais ib tug nrhav ces lawv tsis tseev li ces lawv txawm yuav muab kom Nkaj Pov lawv muab tej npais tas dig vaj tas dig tsev no coj los cas no ne ces tus txiv tsis them ces tus txiv tsis tos thiab tus txiv tsis them ces Nkaj Pov them no ces tsam no txog kas mus ces tsis tau ces lawv tsib Nkaj Pov ces Txhoob Thaiv thauj Nkaj Pov mus ne, lawv kom Txhoob Thaiv thauj ces thiaj mus txog nrad ces ua tsis tau ces Txhoob Thaiv thiaj hais Nkaj Pov tias Nkaj Pov, qhov no mus tsis tau lawm, tab sis nej txhob cam ces peb sab laj tso, tawm sab laj ces khiav los tsev, tawm sab laj ces khiav los tsev xwb, tsuj xwb no ces nim no nws zoo li no, kuv tham dav dav os, kuv tham dav dav na, kuv hais tias koj tham dav dav os, nej koj yog tij os, luag hais tias nim no ua luag hais tias tau plaub dub ces tsis paub tsi lawm, yus tau plaub lawm ces yus, luag hais tias tau xaiv tsis paub lus, luag hais tias tau xaiv tsis paub lus ces kuv txawm tias qhov no npa nham nws cawb rau kuv ces kuv lub siab npug npug lawm, kuv paub tias kuv tham rau koj tus ua tij nej ob tug na. Mas kuv tham lub no xwb, yog nej hais tias ua cas los yuav no ces tsaib no kuv tsaib ub na, Nom Vaj tus tub los coj mus dab los hais kom no ib tug yog kuv mus hais ntag, kuv mus tus mus hais ntag. Nim no lawv hais li no na, lawv hais tias peb cov niam tus txiv yog li cas no ces tus niam tus txiv yeej hu kiag ob tug tub los, ob tug ntawd mas nyob tim ub thiab tim no nkawd yeej sib tham lawm. Ces tau los ces los txog ces yeej nyiam sib nyiam. Ces no tus niam tus txiv hais cas thiab koj niam tus txiv hais cas tsis yuav li tom no no ces yuav ob tug kwv tij nrog niam txiv. Tom no ces yuav Tooj Kub nrog tus txwj laus coj tus tub ntawd los xwb. Ces lawv tsuas hais no tsis yuav tus twg no na, yuav ob tug los nrog wb ob tug no xwb. Ces yuav li no xwb. Tiam sis hais ncaj rau nej na, wb sau 5000 kiag, wb sau 5000 kiag, sau 5000 kiag, peb ua taub ntawv kas noov ib xyoos rau hli, ib xyoos rau hli. Yog nej ua tau taub ntawv tos lawm, kuv rov qab 5000 rau nej, kuv tus ntxhais mus nrog nej ua neej ces kuv pub rau nej na. Tiam sis yog hais tias ib xyoos rau hli nej tos tsis tau, ua yuav tauj li cas ntxiv, peb tauj ntxiv. Yog tias txog thaum tauj ntxiv los tsis tau thiab, es hais tias tsis tauj lawm, tsis tos lawm no ces 5000 ntawd ces li no xwb ces kuv tsis kom nej kho kuv tus ntxhais li os. Tsis kom nej kho kuv tus ntxhais li, tsis yog tias txog hnub ntawd kuv tseem tias yog nej tos tsis tau ces nej kho kuv tus ntxhais, tsis muaj li. Tham ces meej li, ces hnub ntawd ces tsis tsib leej twg li. Lawv tham ces twb tso hauv rooj, lawv tham ces tso hauv rooj rau koj ces yog tias koj tos tau ces kuv rov qab rau koj ces koj coj mus kuv tus ntxhais mus ua neej xwb, peb tseem sib hlub ntxiv. Yog koj tos tsis tau los 5000 ntawd ces tsum ces kuv tus ntxhais mus yuav txiv tau xwb ces kuv tsis hais tias koj tuaj lav ces kuv sib nug koj, koj hais cas li na. Tas li ntawd. Mas kuv tham tag li no, lawv neb koj puas xav txog li ntawd thiab? Koj xav txog li ntawd thiab, los tus tub no nws ua tij ne, ua nej xav li cas thiab? Los yog nej hais tias ua tsis tau ne, peb ua li no xwb tso peb ua tau ntaub tau ntawv peb mam ntxiv npaum li cas ntxiv. Qhov no mas peb ev nyob ntawm lawv thiab peb, peb tau tham tias lawv yuav cas peb tau paub, qhov no peb yog kwv tij peb sab laj tej xwb. Lawv los lawm los tsis tham, lawv tau los ces ho muaj tej teeb meem no thiab na, lawv tsis paub li thiab na, thiaj tias ua li seb lawv cov yau los seb lawv ho tsis siv nyiaj los tshuav nyiaj cas thiab na, ua li qhov tseeb tej mas los ces tsis siv nyiaj tas ntau thiab na, es seb cov yau los tshuav li cas thiab los ho hais nrog lawv cov ua niam ua txiv tod tham seb lawv ho yuav li cas thiab, es lawv hais ho lawv thiaj li pom qab tias lawv npaj tau thiab tsis tshuav li cas los ho seb puas pom qab yuav tod lawv cov ua niam ua txiv tod thiab es ho ua li tshuav phav puav los yus ho muab phav puav rau es lawv mus tso tim ub los mam li ho rov qab mus xa los los mam li muab rau lawv cov ua niam ua txiv thiab. Thaum tseeb tej mas lawv hais los ces ho siv nyiaj tag ntau thiab na, ces yus ho tej zaum ho npaj tsis tau rau lawv thiab. Qhov tseeb mas kuv tham ob peb los yog peb tab sis sij hawm ntev los lig lawm, kuv mam tham me no kuv hais no. Hais txog ntawm txog kiag qhov lawv teem, peb tam sim no mas peb, txog kiag qhov lawv teem los peb coj los lawm, peb lo lus sub lawm ces qhov no nws muaj. los peb yeej yuav lawm, yog kwv yog tij lawm ces peb yuav mus pab hais kom tau rau nws. Tab sis tam sim no mas ua li tag kis no sawv ntxov kuv hais rau yawg tub no, peb yuav tau npaj li 100 dollar ntawd coj mus tso ua ntej, yog tsis muaj kiag los ces peb yuav tau npaj li 100 ntawd muab pauv nyiaj kij los yog li 100 tawm ntawd muab pauv nyiaj kij coj mus tso rau cov niam txiv tuaj zaum nrog yus tham lus tshoob lus kos na yom. Coj tus lus rau lawv, ces tau npaj no na. Ces qhov uas no peb yuav kam mus hais tias tsawg hnub peb li xa los yom, qhov ntawd los peb mam tham tsis nyuaj. Qhov tias ua li hais rau yog peb txog peb tsis muaj kev nyiaj ces tham peb zaum no tham ntawd ces tso tseg xwb ces tsis zoo na yog. Ces qhov no kuv tham me no ces peb yuav qhov no, yog nej paub mas tias qhov no los siv tau thiab ces peb mus. Kuv tseeb nej lus tham rau sij hawm teem, txog kiag qhov lawv teem mas peb tsis siv sij hawm lawm. Yog yuav muab tham lub paus lub ntsis tiag ces ncaj hais tias peb txawm yog kwv tij los peb yuav tsis pab. Tab sis ib yog tim cov hluas no me ntsis lawm thiab. Mas yog yuav thwm qhov ntawd no ces peb yuav tsis pab lawm. Tab sis hnub no yog yus txiv yus tub tiag, yus me tub me nyuam tiag tiag lawm, ua pas tas nroj zeb los hais yuav rau tus pas tas uas Hmoob Nplog, Hmoob Nplog Hmoob Muas npog teb no txawm tuag tag los cas, nej ua li no ces lo lus no lawv tau txhob chim thiab os, txhob chim thiab. Ncaj hais tias koj mus ua lag ua luam ces tsis kav leej twg yuav li tus ncig neeg, yuav tau taug kwv taug tij na. Hnub no thiaj yog, tiag twb txhaum plaub no mas ho mus lob kwv tij no ces yog tus siab ti tias hnub no kuv tsis paub nej lawm. Qhov no ces yog deb zog lawm. Deb zog li tas no yeej hais lawm. Tab sis mas tus xu thaib no kuv hais tias no na, ib tham lub mus no xwb. Kuv twb peb kwv tij peb tsis peb tham peb cov lus tias yuav peb ntxhais yawm txiv li. Lub mus xwb na, ces lub mus, lub mus rau peb, peb muaj kev txhaum na, kuv qhia rau nej os, peb muaj kev txhaum mas Plaub ntug txawm ua muaj ces los peb nrog daws tom tiav na, kom kaj siab. Txiv ntxawm ho. Kuv twb pom txog hnub tuaj thiab ne. Txhob muab cov ko nqa pais, ib pliag ub yuav tsis tau qhob noom muab, yuav tau mis taum thiab haus los. Muab niam na. Koj nqa mus ib pliag lawv aus ces wb tsis laib aus, mus yuav qhob noom, aus ib daim xwb. Aus ib daim xwb. Aus daim ntsuab no lawv thiaj kam, aus daim no lawv thiaj kam aus qhob noom. Daim xiav lawv thiaj kam aus. Daim no, no tsis aus. Daim no lawv thiaj aus, cov no lawv tsis pub peb aus. Peb mus no mas kuv hais rau nej na, peb muaj kev txhaum ntej, peb muaj kev txhaum ntej na. Txog tid peb yuav tau mus khuj cov neej cov tsav, tiv ua ntej tshaj plaws nqe ib na, khuj lawv hais tias tus no yog Hmoob, tus no tsis yog Hmoob na. Tab sis cov hluas vim cov hluas tias hlob lub cev thiab tsis hlob lub siab, thiaj ua tau ua yuam kev tshuav. Lawm mas hnub no peb nim no yuav thov thov txim, rau qhov tias yog Hmoob Muas coj tus ncaj neeg ho coj mus rau Hmoob Lauj, coj mus lwm qaib Hmoob Lauj, lawv lus mas hais kiag lub siab no ntag na. Ces yog li no qhov no yog peb yog peb ua yuam kev lawm, cuag li tsis saib nej cov ua niam ua txiv, cov ua neej ua tsav, nej yog tus yug. Nqe no ua ntej tshaj plaws na, peb mus rau peb lub txim no qhov no ua ntej tshaj plaws na. Dhau qhov no tag mas peb mam los mus nqis cov lus tshoob lus kos li mas tas los xu hais ntawd na. Mas cov no nws muaj tej nqe lus no mus thiaj yuav tag tau, luag thiaj paub hais tias o, lawv yeej pom lawv kev txhaum. Yog thaum lawv yuav khwv yuav npua ib npua ib pob los lawv tias lawv twb nyob lawm. Kuv qhia nej, tham qhia qhov yuav mus nqe ib qhov no mus ua ntej tshaj plaws na. Nqe ob no peb mam txuj cov lus tshoob lus kos ntawd. Lus tshoob lus kos no mas nws muaj ob nqe daig na. Nqe ib, yog ncauj qab ncauj lus tsis tag tsis muaj kiag twb yog ib phav nyiam rooj kiag na. Tiam sis tus nqi tsis tau paub tias lawv yuav li cas, nyiam rooj kiag yog li ntawd tsam hnub tsawg hnub xa los ntxiv no na. Tas ntawd nqe thib peb, qhov daim ntaub ntawv ua es luag hais tias yuav kam nuv ua ib xyoos rau hli, ua tom tau yuav ua li cas, tom tsis tau yuav ua li cas. Mas paub cov no. Ces nqe thib plaub ces yog raug ntxuag peb ua rau niam txiv laj mej pluag ntawd, tseem nqaij qhov twg tau seb ua rau laj mej pluag, ces caj tes yuav tau pe niam pe txiv. Lub rooj ntawd a xeem lub rooj uas thaij duab ntag, thaij duab rau tus tub no mus ua cov ntaub ntawv kom muaj suab muaj npe rau lawv, khub mab ntawd ntag. Peb yuav mus ua ti cov no mas thiaj tau. Tab sis ua peb no mas qhov no mas yog peb ua npog, peb ua npog tsis pub nom tswv paub tsis pub leej twg paub li, kom pub peb cov niam txiv Hmoob Muas tom no thiab Hmoob Lauj thiab cov niam txiv Hmoob Xyooj tsis twg paub xwb. Hnub no peb npog kom yaj tias kom nom tswv txhob paub, es kom txhob muaj cov uas luag tias lus nom lus tswv los xyaw peb. Es kuv tawm li no na, no ces neb ob tug seb ua li cas, cov nyiaj peb yuav mus tso rooj ntawd ua li cas, muaj li cas no xwb na. Xa los na, tshuav lawm tab sis mas kuv tseem kom xa los peb plaub puas no tshuav tab sis mas ho tsis txwm li kuv tseem kom xa tim no rau kuv. Tshuav ib pliag kuv tshem khoom na kom tau xa los. Ua li koj ua hlob hais no, yeej mus tus yeeb yeej mus li ntawd, lub paus ntsis yeej mus li ntawd, lub paus ntsis yeej mus li koj ua hlob hais na. Mus ua no thiaj peb thiaj tsis txhaum, peb thiaj tau, peb thiaj tsis txhaum. Yog li qhov tseeb mas yeej ua li yog tham thiab ua li kuv tham lawm yog tias los tseeb mas yog tias tsis tau muaj los peb mus tid ces mam sib npab sib pab kom tau ib phav coj mus nias rooj. Qhov ntawd kom ib tag ob tag mas nco tus cas muab lo lus hais kuv lus ntej tsis muab qhov dab tsi ua thiab. Kuv tham rau nej os, hnub lawv cov no kuv paub, kuv paub tias kuv tham, peb tham thiab kuv twb paub lawv siab tas los. Lawv tsis pub peb nug li na, lawv tsis pub kom peb ncua los ncua, tiam sis mas tsis pub lawv nug peb tias ua puas tau los tsis tau no li os. Kom peb ces npaj tsuag tsuag tau peb ces nqa kiag mus rau xwb ces tau. Yog lub koj tseem tuaj nug kuv tias ua qhov ntawd ua cas ntev ntev lawm tsis tau, koj puas tau npaj tau npaj tau xa tuaj rau kuv no. Lub no peb txhob tos lawv nug, lawv tau ces peb tso kiag rau lawv kom lawv ntseeg peb thiab. Lub kev ntseeg yog ua ntawd mas yom xwb, ces peb tham no xwb ces peb npaj los peb mus. Ces uas mus ua xyuas ob tug mus na, ib tug koj no mus ua ncauj lus tham zaum rooj kiag ntawd na. Ua tias kom tsis tau no, tsis tau cawv. Zoo li no lawm ces kuv ua yawg kuv yeej mus kiag tid thiab no na. Qhov mus no mas ncaj tias kuv yog tus nyob no. Cov uas Hmoob Xyooj tim no yog kuv cov neej tsa tib si thiab, yog no ces kuv yuav mus nyob rau ntawd ces qhov twg tham tag no ncaj tias qhov hnyav yeej yog ob tug tub no na, tiam sis tus laus yus nyob ntawd kom cov niam cov txiv ho muaj qhov chaw ntseeg, muaj qhov chaw ntseeg tias ua yeej muaj cov kwv tij khov kho tuaj thiab. Ces nrhiav ib tug nrog koj. Tuaj qhov no ne, tsis tuaj qhov no tham tas no mus txog hnub no. Txog hnub no, txog hnub no ntag. Yog tau hnub kiag tau mas tub ua vam li tau hnub kiag, tau hnub, koj kiag xwb. Los los, tseem xyuas tus tsis tuaj ces tuaj, koj nrog vam ne, neb ob tug mus tham lus kiag ne. Ces nkawd ib ob tug laus ib mus thiab, qhov no ib mus, ncaj hais tias peb yog kwv yog tij lawm thiab, nim no wb ob tug laus ib mus nyob rau ntawd thiab kom ua cov tim no qhov chaw ntxhov siab, qhov chaw tuag lub siab hais tias yog li ntawd Cov me nyuam ntawd nyob tiag tiag 30 rau tiag thiab. Qhov no ces tham xaus tab sis qhov khov, tus no tus mus thab tau plaub lawm ces nws tham lus tsis muaj nuj nqis na. Koj ntag na, koj yog tus mus uas thaum twg lawv hais nyab nyab tuaj ces koj tias kuv ntag, kuv yog yawg tij ntag, qhov no kuv ua kuv lav, qhov no kuv ua kuv them ntag. Yawg tsis tau ces kuv them ntag. Rau qhov tias ib yam li qhov tseeb mas kuv txiv lo lus na, qhov tos yog hais no mas peb ib tseeb rau qhov tias yog neb ob leeg nyob kev tag tig tag no, ces koj twb yog tus nyab ua ntej lawm no na, ces koj yog tus uas nim no nws yog tus tab tus tig tus zoo lawm na yog. Ces koj hais tias kuv yawm txiv nyob no, kuv los saib yawm txiv ua ntej lawm, yawg kwv los yawg thiaj yuav. Qhov no piv txwv tias yog yawg tsis muaj nyiaj, yawg muaj li 1000 rau ntej xwb, kav nuv tsawg hli, peb hlis, xav yog peb hlis mam xa los them, yog tsis xa kuv mam them. Kuv twb nthuav yawm txiv tim no, tsis ntshai, mam kom yawm txiv ua kuv tau, kuv ua tus them kiag no ces qhov no ces qhov peb ua tag nrho yog, ces lawv tseem tias koj muaj yawm txiv no, ces koj los koj yawm txiv tsis tau yawm txiv no yog ne, ces qhov no ces qhov lus tag. Qhov khov mas, yog tias tso rau yawg ces yawg khiav lawm ces tag li tsis tau lawm. Ces lub no ces lub uas lawv tsis ntseeg lub uas yuav plam, lub yuav plam plaws tag kis yuav ya nyob heev rov qab los yuav tau kiag ces yog tib lub no tias yog koj tseem de tsis yuav thiab ces tag li no, lawv yeej tsis ntseeg koj yawm txiv li no. Peb los lawv yeej tsis ntseeg. Ho lub uas tas nyiaj tawv tham ib los hais tias nim no uas yuav tham qhov rau cov kom Hmoob Xyooj ntseeg yeej coj los ua nram Hmoob Xyooj peb tham pawg tawm ua ntej los lub no los peb yeej yuav tham thiab os. Nej txhob xav cas, lawv yuav nug hais tias ua cas nej tsis paub los ua cas los peb yeej tsis paub tiag. Peb los paub thiab. Koj los cuaj koj tawm na ces tij laug mam paub tag kis. Lwm sub tas mas tsev lawm ces Hmoob Muas, Hmoob Muas yog lwm sub nram nej na. Yog ua li no, tus muam tus tub yog kuv tus npawg, ces twb los nram no, ces thiaj yuav ua lawv ntxhais twb los lawm. Yuav lwm sub tas lawm, lwm sub tas, lwm sub tas ces yuav li ntawd xwb ho tsis tham ntau li os. Peb Hmoob ces lwm sub tas ces yuav ntawd xwb na, ces tsis tso ntshe ntawd xwb na. Ces no ces tsaus ntuj ces kuv thiaj teb mus tid ces lawv nqa nyiaj tig xov si os, ces kuv tias ua txhob no, Hmoob Mes Kas peb txhob ua, peb mus kuj lawv xwb, lawv nyob tod. Nws thoob xov hab yog txhaum ntxiv os, hab yog txhaum ntxiv os. Hmoob Mes Kas txhob ua Hmoob Nplog ua. Ces peb thiaj mus, peb cov yeej kheev yuav cov txiv lawm peb ua li peb hais li ntawd. Ces ua cov txiv ces thaum peb mus tham peb mam tham li tsis txhaum. Nej tham li nej siv dab tsi? Yog Messi mus yuav li koj tsis pom cov li tas xais pom lwj na. Nej ntxhais me los tom no. Pem rau lub khob koj haus xwb, muab koj txiv haus.